Wythnos diwethaf ASE gyda'n grŵp ni yn y Senedd, gyda'n grŵp IFA, I Wlad y Basg, I weld sut maen nhw wedi trawsnewid eu economi nhw. Ac yn allweddol I hynny, mae mentrau cydweithredol. Yr un mwyaf, wrth gwrs, yw Mondragon, yr un enwog iawn trwy'r byd. Ac fe athyn ni I gwrdd a rhai o'r pobl nhw I weld maint y fenter, ond hefyd sut maen nhw wedi ddim goroesi y problemau ariannol diweddar, ond dyn nhw ddim wedi colli un swydd, felly maen nhw wedi dod drosto fe yn iawn. Oedd yn diddorol iawn hefyd wythnos hon I drafod y gyllideb eto yn Senedd Ewrop. Dwi wedi bod yn sôn am hyn am fisoedd, ond fe gawson ni bleidlais wythnos hon, ddim y bleidlais ar y gyllideb, ond pleidlais am y gyllideb oedd yn dangos sut bydd y grwpiau mawr yn pleidleisio pan mae'r bleidlais pwysig yn dod. A beth sydd wedi digwydd yw bod y grwpiau eraill wedi rhoi mewn, maen nhw yn derbyn y toriadau. Dyw grŵp fi ddim yn derbyn y toriadau a dwi ddim chwaith. Dwi ddim eisiau gweld ni yn torri gwariant cyhoeddus. Bydd yr arian sy'n dod I Gymru o dan y cronfeydd strwythurol ddim yn cael ei torri fel o'n i'n ofni ar y dechrau, ond bydd pob math o arian arall ar gyfer prifysgolion, ar gyfer ymchwil, ar gyfer pobl ifanc. Mae hyn I gyd yn cael ei torri ac felly fe fydden ni yn colli mas. Ac am y reswm hynny byddai I yn pleidleisio yn erbyn y gyllideb unwaith eto pan mae'r diwrnod yna yn dod.